Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi. Ad-darsu tsalits wa thalathun, pelajaran ke-33, fi adhkarin wa ad'iyatin nabawiyatin tuqalu indan naum. Pelajaran ke-33 tentang zikir-zikir, wa ad'iyatin, doa-doa, nabawiyatin yang bersumber dari Nabi, tuqalu yang dikata, tuqalu yang dibaca, doa-doa zikir-zikir itu indan naumi ketika hendak guring. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam adalah Rasulullah, idza awa ila firashihi, apabila bertempat beliau ke hamparan sidin, qala, beliau membaca bismikallahumma ahya wa amut. Hafalan aja buah nikam nenek. Nang harat lagi kalau ikam waktu membaca nang ini nih, ingat Rasulullah. Harat benar tuh muntung bebacaan nang ini, hati ingat Nabi. Artinya di hati nih, nini gawian Rasulullah, nini bacaan Rasulullah. Jadi nang diingat tuh lain kita nang bebacaannya, nang diingat tuh Rasulullah nang membaca nang ini. Mun kaya buan nikam nih beuntungai hati bersih masih, belum, apalagi belum balik tuh nah. Anak kan sudah terbiasa ikam mengamalkan zikir-zikir dari Rasulullah nih. Insyaallah cepat bermimpi berdapat Nabi. Amun kami nang sudah tua nih, banyak dosa nih, banyak nang menghalanginya. Amun gaya buhan nikam nih, bujur juga jer Habib nang ceramah tuh. Gaya buhan nikam nih apa di sini belajar. Mun hendak maksiat juga kecuali keluar. Jadi di sini ikam lingkungan dijagakan. Alahan guru tu alahan pada kuitan. Mun kuitan tu sekadar memberi makan jasmani ikam. Amun guru tu menjaga akan bujur, malajari menjaga. Sampai subuh digarap. Ayo, sakira jangan ada peluang untuk buah nikam buli ke kamar kena guring di situ parai belajar. Jadi dikunci kena. Ada apa juga? Nyaman lagi aman barang-barang. Dan otomatis si guru tuh kontrol kan, hatan mengunci lawang nih tuh. Ayam maghrib juga dikunci juga. Karena kamu tahu aja kegiatan kita di sini nih belajar. Dan belajar itu adalah sesuatu yang paling disenangi Allah dan Rasul. Belajar tuh alias menuntut ilmu tuh. Jadi kamu buah nikam nang hati nih bersih karena kadada dosa nang menguturinya, karena kadada dosa nang merigatinya itu. Karena buah nikam ini belum mukallaf lagi banyak, jadi kadada catatan dosa. Hakun buah nikam mengamalkan zikir-zikir nang diajarkan Nabi itu. Aku yakin buah nikam ini cagaran, artinya diberi Allah anugerah aja toh, bermimpi berdapat Nabi. Nah itu
Apalagi di sini kita bersair-sair memuji Nabi, kita amalkan apa? Burdah, dalail, maulid. Mulai malam Jumat tuh nama nikah membaca hafsi sudah. Paginya burdah, tambung dalail, salawat aja beratan tuh. Luar biasa. Nikah ini untung, amun aku kenal dalail itu sudah hanyar anu tuh, hanyar tamalkan dalail dia harus sudah tua haji juga, sudah ka Darussalam, tamat SD, aku umur 12 tahun, umur 6 tahun masuk SD, 12 tahun, tamat masuk pesantren, dijazahkan guru dalail, tapi kan bisa juga amalkan guru cuma menjazahkan dalailnya aja. Ya anda guru bakhit tuh nah maijazahkan dalailnya aja sih den kada mah irit nang kayak di sini kada sih den cuma ijazah tuh ku simpan akhirnya 7 tahun aku di berapa itu Martapura waktu guru sekumpul masih hidup kan dari situ belajar cara membaca dalail nang kayak kita serajin tuh umur 12 tambah 7 berarti umurku 19 tahun toh. Hanya rata baca dalail aku. Perak 20 sudah. Mun buhnikam napa? Belum balik lagi. Sudah kenal dalail. Sudah mengamalkan salawat lawan Nabi. Untung buhnikam nih, untung. Mun bakaca, mun nang bacermin dari situ tuh untung buah nikam jadi aku hanya amalkan dalail waktu di Martapura umur sudah perak 20-an buah nikam hanya nang belas-belasan hanya sudah kenal dalail hati masih bersih dosa kadada masih bila belum balik tuh ada di catatan dosa lagi. Untung. Jadi guru di sini karena tahu guru itu lebih sayang dari muridnya tuh. Amun kuitan yang dipikirkan makanan jasmani aja. Amun guru makanan rohani ini malah jari mentarbiyah menjaga ini yang sulit. Mun pikiran bubuhan kuitan tuh paling-paling kayak apa anakku saya kira sukses dunianya. Saya kira inya kau makan, saya kira sukses deh. Sukses dunianya. Ada guru nih pikiran kayak apa buah nikam saya kira jadi orang mulia nih nah. Nang aku berharap nih mudahan buah nikam nih bermimpi belum nabi nahan itu. Ada juga aku anunya berkahnya kalau santri-santri bungin nangin mimpi berdebat nabi bungin dapat berkah. Amalannya apal berataan aja. Bismikallahumma ahya wa amut. Dengan nama Engkau ya Allah, ahya kami ahya aku hidup wa amut dan aku mati. Hidup kita, mati kita itu dengan Allah. Kalau dengan Allah Ta'ala kita hidup, nyaman kita. Dengan Allah kita mati, artinya dengan rahmat Allah, dengan kasih sayang Allah. Wah, nyaman benar gitu. Sampai-sampai Nabi itu mengatakan al-maut tuhfatul mu'min. Kematian itu merupakan hadiah bagi orang beriman. Ayo kan? Mun kita takutan mati nih.
Kita ini takutan mati. Berarti kita ini belum lagi bujur-bujur beriman. Cakanya kita ini bujur-bujur beriman. Kematian itu bukan sesuatu yang menakutkan. Bahkan itu merupakan tohfah, hadiah. Siapa yang kada hendak dihadiah siapa? Berarti orang hendak dapat hadiah tuh. Kenapa mati? Kenapa kada senang dapat hadiah? Mati itu merupakan jalan kita berdapat Allah. Mati itu jalan kita berdapat Rasulullah, berkumpul dengan Rasulullah. Namun kita cinta lawan Allah. Bila mati kita dapat Allah Ta'ala. Allah nang selama ini kita cintai, nang cuma bisa kita imani lagi mas ini saat ini. Kita Allah tuh cuma saat ini apa? Nih, mengimani, mempercayai, meyakini. Allah yang menciptakan kita, Allah yang memberi kita nikmat, Allah yang menjaga kita, Allah yang memelihara kita. Kadarin dulu kita ayo. Ikam hari-hari dapat duit, dapat kiriman duit. Sementara ikam ada suah melihat nama ngirimi ikam duit tuh ada suah. Hari-hari itu. Tentu sebagai orang nang waras, nang berpikir, nang berakal, tentu kita ini rindu hendak berdapat orang nang sangat baik tuh lawan kita. Hendak benar berdapat. Nah kayak itulah Allah Ta'ala nih. Menciptakan kita, menjaga kita, merawat kita, memberi rezeki kita. Tentu akal kita hendak berdapat dengan Allah. Ketika ada kesempatan berdapat itu, tentu kita kada akan mensia-siakan. Apalagi menganggap itu satu kerugian. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam idza awa ahadukum ila firasyih, apabila bertempat salah seorang kalian ila firasyihi kepada hamparannya, yaqulu dia berkata, ini bacaannya nah. Kalau bismikallahumma ahya wa amutu hafal haji kita berataan, nang ini nang kita jarang hafal nih, pada bagus benar nih. Bismika Rabbi, dengan nama Engkau wahai Tuhanku. Wada'tu jambi, aku letakkan lambungku. Lambung ini nah, kita disuruh guring itu pang behiring, lambung kanan nih. Itu guringnya Rasulullah nih tuh. Jadi bila guring itu bacaannya Rasulullah, bahiringnya nang kayak bahiring Rasulullah, guring bersama Rasulullah tupang sudah. Wabika, dan dengan engkau juga arfa'uhu, aku angkat lambung nih. Bahasa kita berpuat, kita kau berpuat dengan Allah Ta'ala juga. In amsakta nafsi, jika engkau tahan jiwaku. Ketika kita guringan keluar roh tok. Bila engkau tahan roh tok kada berbulik lagi ke jasadnya, farhamha, maka rahmati Tuhannya jiwa ulun nang sudah engkau tahan tadi, sehingga kada tabulik lagi ke dunia nih, kada simbangunan lagi. Wa in arsaltaha, dan jika engkau lepaskan jiwa itu sehingga kembali ke jasadnya, fahfadha, maka peliharalah jiwa itu dari maksiat-maksiat, dari dosa-dosa, bima tahfadhu bihi ibadakas salihin, dengan sesuatu yang engkau pelihara dengannya ibadakas salihin, hamba-hamba engkau yang saleh. Bila engkau izinakan pulang ulun hidup sehingga
engkau lepaskan jiwa ulun itu kembali, engkau biarkan roh ini kembali ke jasad sehingga ulun tetap masih hidup nih, kayak ini kita masih hidup, nah siang nih pulang, pada malam tadi keluar nih roh nih, dibulikaan Tuhan pulang ke jasad nih, hidup pulang kita hari ini, pelihara Tuhannya hari ini seharian sebagaimana engkau memelihara hamba-hamba pian nang saleh, hamba-hamba pian nang pian cintai, dipelihara dari apa? Dari maksiat, dari dosa. Arat kalau doanya, seandainya mati waktu guring, kita minta rahmati, minta sayangi. Seandainya tetap hidup sesudah guring kawa bangun pulang, kita minta jaga akan, kita minta jaga sekira kita ini jangan lagi maksiat, jangan lagi menggawi dosa, jangan lagi melanggar peraturan. Ya Allah, bagi para santri, karena melanggar peraturan ini bagi para santri satu kesalahan juga yang bisa menghalangi keberkahan ilmu. Kalau rancak, sekali dua, mudahan dimaafi. Ad-Darsul Rabi'u wa Thalathun, pelajaran ke-34, Birru'ya, tentang mimpi, wa adhkariha, dan jadi pelajaran ke-34 Birru'ya, tentang mimpi, wa adhkariha, dan zikir-zikir ketika bermimpi. Jadi waktu bermimpi itu pas mimpi baik napa nang dibaca, pas mimpi nang di kapung hantu napa nang dibaca bangunan. Rawal Bukhari an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul, aku mendengar Rasulullah bersabda, lam yabqa minan nubuwati illa al-mubashshirati, lam yabqa, tidak tersisa, minan nubuwati, daripada kenabian, illa al-mubashshirat, kecuali mubashshirat, pemberi kabar gembira. Kan para nabi-nabi itu wahyu. Jadi wahyu Tuhan. Jadi bubuhan nabi itu dapat wahyu Tuhan. Jadi apa-apa nang artinya kejadian akan datang itu diberitahu oleh Tuhan melalui wahyu itu tadi. Sesudah Rasulullah wafat, nubuwah atau kenabian itu diangkat. Kadada lagi itu terakhir sudah Rasulullah itu penutup kenabian. Nah, lalu sesudah kenabian itu kadada lagi nang kaya apa? Artinya orang-orang saleh itu mengetahui kejadian akan datang. Sementara wahyu kadada lagi. Nah, itulah yang disebut Nabi Mubasyirat tadi. Mubasyirat, pemberi kabar itu berdahulu ada. Para sahabat kada paham mubasyirat itu. Karena waktu itu mereka hidup bersama Nabi. Lalu mereka berkata para sahabat, wa mal mubasyirat. Apa mubasyirat? Pemberi kabar itu Rasulullah. Qala, berkata baginda Nabi, ar-ru'yas salihatu, mimpi yang baik, mimpi yang bujur, mimpi yang bujur. Jadi kadang-kadang orang-orang itu dimimpiakan Tuhan berdahulu. Jadi tahu ini, tahu itu. Lewat mimpi, menang wahyu, apalagi Jibril nang datang langsung ada lagi. Nya lewat mimpi. Nang kayak kisah Habib Husin semalam waktu di rumah dudukan on di aku kan.
Jadi Habib Munzir ini sidin 7 kali dimimpiakan. 7 kali dimimpiakan sesuatu. Akhirnya apa? Nengaran manujuh kali mimpi itu. Sidin berangkat dari Jakarta menuju Papua. Dari Jakarta menuju Papua itu kurang lebih 24 jam. Transitnya itu benar. Awas perjalanannya tuh. Sampai ke Papua bemutur itu 2 hari. Nang bemutur itu 2 hari perjalanan. Nang berjalan betis 2 hari pulang juga. Ya Pak Ikam. Dari Papuanya itu bemutur 2 hari. Nang berjalan betis pulang ada lagi bemutur 2 hari pulang. Maka Habib Munzir ini orangnya lama kalau kenal awak. Orangnya berpenyakit, sidin juga menyandang bala ini. Jadi sidin kadang-kadang sidin siup juga di tengah jalan 2 hari berjalan. Nah, sampai di situ, sampai di tempat nang dituju, ditumpak pulang oleh bubuhan bukit situ. Karena bukan Papua tapi bukan Papua nih. Bukan Irian Jaya. Maka nang perjalanan 4 hari itu 2 hari itu bemutur, 2 hari berjalan betis. Akhirnya apa? Ternyata di Habib penerjemahnya orang Papua juga jangan dibunuh. Ini sekadar ini apa artinya bukan hendak mencari permusuhan, bukan hendak nang artinya membuat ajaran nang apa, cuma sidin dapat alamat. Nah, ternyata apa? Nang di dapat sidin tuh di situ tuh ternyata ada makam habaib. 300 tahun sudah Habib tuh berdakwah ke Papua lalu meninggal di sana dan makamnya ada. Jadi memang ada artinya isyarat-isyarat bagi orang-orang yang dipilih Allah Ta'ala itu. 300 tahun kada ada nang tahunnya sampai Habib Munzir nang dibukakan Tuhan bahwa di situ ternyata 300 tahun silam pernah ada seorang habaib nang berdakwah ke sana untuk mengislamakan orang-orang Papua. Jadi di Papua tuh lawas sudah masuk Islam tuh juga sebenarnya. Jadi biasanya kayak itu orang. Biasanya orang dimimpiakan berdahulu. Dimimpiakan. Mun kayak kita nang ini apa? Kadang-kadang mimpi aja mengaradel. Jangankan nang ditakwilakan kau mimpinya, jangankan mimpi nang jadi kenyataan. Kita mimpi aja kada karuan. Ada orang mimpi berdahulu, dimimpiakan berdahulu, kamu jagaran bertamu ini. Ternyata dasar berdebat. Ternyata dasar, asas aku melihat dalam mimpi orang itu. Asas aku nah. Kadang-kadang napa nang kejadian nang terjadi itu. Asas wah dimimpiakan loh. Nang ini terjadi sudah nah. Asa kegenangan bahari asa suah mimpi. Nang kayak ini nih dimimpiakan berdahulu. Dimimpiakan. Aja guru sekumpul tuh orang nang dijaga Tuhan. Malam hari sih mimpi didapati guru bangil.
dia guru bangil isuk karena ikam ada nang memberi ikam ini kada wahyu lain wahyu lah lain apalagi Jibril nang datang ada ini peguruan datang lewat mimpi isuk karena ada orang nah hendak memberi banyu laun ikam oleh banyu zam-zam. Nah itu jangan diminum ya guru bangil itu beracun itu hanya membunuh ikam. Esok hari ada orang nah matahari oleh datang umrah wah bahari itu ikam ada kayak wah ini pak umrah tuh bahari itu bila ada orang haji umrah di luar tuh bang dipapalaakan diatar disambut bertetangisan bahari desa kayak itu asal berasa benar awan tuh bila orang tulak haji tuh tulak umrah gini anu benar bahari itu juga wah ini model jadi biasa sudah tulak haji gini ini jadi biasa juga umrah model asal biasa aja nang saben bulan tulak orang umrah. Jadi apalagi jadi bila orang datang haji umrah itu ada ulih-ulihnya itu asal bahagia benar. Jadi ada bebinian nah datang materi ulih-ulih umrah. Soalnya ini guru bangil sudah memadahi malam tadi sudah dibadahi. Buka ada macam-macam oleh-oleh nih. Ada banyu zam-zam. Nah itu aja guru bangil malam tadi artinya itu beracun. Bila diminum mati. Ditumpahi banyu zam-zam nih. Dia dicium-cium. Tidak ada apa-apa. Dicium-cium gak ada nama-nama. Begitu ditumpah ke paraslin banyu zam-zam tuh bekukus. Racunnya tuh luar biasa. Dicium kada ada bebau. Tapi bila diminum kuntan bisa mati. Ada guru sekumpul tuh ayo kan. Ya tuh ada nang benci benaran guru tuh. Benci benar konon guru tuh anak memati isidin. Jadi kalau orang benci lawan kita tuh biasa aja. Kayak guru sekumpul tuh napa bungas orangnya. Apalagi suara harat, apalagi alim, apalagi banyak nang meyakini sidin tu wali, yalah. Tapi sekalinya banyak nang benci lawan sidin, muar lawan sidin, bahkan anak mati sidin. Apalagi nang kayak kita nih, muha kayak orang aja juga. Sakit hati dibenci orang, sakit hati dimusuhi orang. Kada pantaskah kita ini dibenci? Pantas benar, kita ini banyak kekurangannya. Orang-orang yang benci lawan kita tuh karena tak pandang kekurangan kita, karena tak pandang aib kita. Lalu inya kada kau mencintai kita. Memang ada pada kita aib dan kekurangan itu. Orang-orang yang mencintai kita tuh mana pernah? Bukan karena kelebihan kita lah. Orang tuh cinta lawan kita. Orang tuh sayang lawan kita. Orang tuh takzim, menghormati kita. Bukan karena kelebihan yang ada pada kita. Tapi karena aib-aib kita ditutupi oleh Allah Ta'ala. Itu aja. Seandainya aibku nah dibuka akan Tuhan. Wayah ini juga dibuka akan Tuhan. Aibku lawan bunikam. Bubar bunikam. Dah akun lagi menghorong dia akun. Jadi bukan karena kelebihan, bukan karena kelebihan yang ada pada kita, lalu orang tuh bisa cinta lawan kita ada. Kita kada punya apa-apa. Kelebihan milik Allah, kemuliaan milik Allah, apalagi kesempurnaan. Kada ada kelebihan kita nih, kada ada kemuliaan kita nih, apalagi kesempurnaan kada ada. Orang-orang cinta lawan kita tuh bukan karena kelebihan, kada ada, tapi karena aib kita ditutupi Allah. Karena itu amun hendak mencari yang sempurna kada ada. Seorang bini-bini hendak mencari laki yang sempurna kada ada. Cagaran menjadi bujang tuha. Ada sen lakian cagaran itu.
Seorang laki dan mencari bini yang sempurna kadada. Cegeran jadi bujang lapok gitu. Lapok tupang pakas di bawah do. Nampaknya dan anak mencari bini yang sempurna apa? Di Quran aja ada nang kayak itu. Bebini belaki itu bukan sempurna lain. Nisa apa? Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Laki itu pakaian bagi bini, bini itu pakaian bagi laki. Fungsi pakaian apa? Menutupi aurat. Aurat itu apa? Ya aib. Ya aib. Bila belaki bebini itu apa? Saling menutupi aib. Itu nang seharusnya kayak kita nang ini. Satu fungsi pakaian itu. Nah, pakaian itu apa juga? Nih melengkapi. Amun kada berpakaian, nah, betul lanjang. Ada lengkap nih tuh. Ada lengkap nih saling melengkapi itu pakaian. Bahasa kita saling membungasi. Paham lah? Orang doh ikan bungas nang kayak apa aja. Binian dah bila betul lanjang. Orang gila siapa kon para lakian bungas nang kayak apa aja juga. Tapi betul lanjang. Siapa kon? Jadi pakaian itu membungasi. Mati bebinian tuh anak bungas terus tuh nukar sisa iyalah nukar baju nang hara-hara dia sekira bungas lah penampilan dulu. Nah kayak itulah pasangan itu melengkapi membungasi. Mana ada melengkapi, mana ada kekurangan pasangan. Oh biniku nang kayak biniku penyarikan laki nang penyabaran. Jadi kehidupan tuh bisa harmonis. Ini bini pemamayan, lakinya juga pemamayan. Pas perang dunia terus saben hari. Bahualan terus. Tapi Allah Ta'ala tuh dasar kadang-kadang kita melihat ada sebuah rumah tangga. Bininya pemandir, lakinya pendiam. Jadi komplit. Jadi nang bini pandir harus lakinya pendiam. Jadi bagus benar nih tuh. Amun bininya pendiam, lakinya pendiam, pas besok berdua. Berenaian di rumah ada daraminya. Jadi bininya pemandir, lakinya pendiam, jadi ada nang mendengarkan. Idza tarabaz zamanu ujar para sahabat wa mal mubasyirat qala ar-ru'ya salihatu mimpi yang baik tadi. Idza tarabaz zamanu apabila dekat oleh masa maksudnya kiamat itu maksudnya. Idza tarabaz zamanu apabila telah dekat kiamat. Kayak kita ini sudah menjelang nih. Kita ini kada lagi nang artinya sore. Ini parak sanja sudah kita nih. Lam takat ru'yal mu'min takdzibu. Hampir-hampir tidaklah mimpi orang beriman itu berdusta. Mimpi orang beriman, asal orang beriman bujur, hampir-hampir selalu menjadi kenyataan. Seakan Tuhan itu sudah memadainya berdahulu, jadi kau bersiap. Waru'yal mu'mini bacaannya. Waru'yal mu'mini bermula mimpi orang beriman. Ru'ya itu mudab, mu'mini mudab ilaih. Bermula mimpi orang beriman juz'un min sittatin wa arba'ina juz'an minan nubuwati. Satu bagian daripada 46 bagian kenabian. Jadi itulah karena apa mimpi itu bujur. Karena bagian daripada wahyu cuma sudah dipacah berapa 46 bagian dari kenabian. Di mana dapatnya nang itu Rasulullah menerima wahyu itu kurang lebih 24 tahun.
Umur 40 sampai 63 lah, berarti 23 tahun lah. 23 tahun. Ya Allah, umur 40 Sidin menerima wahyu sampai meninggal umur 63, berarti 23 tahun. Rasulullah itu menerima wahyu 23 tahun. Nah, sebelum Sidin menjelang Sidin umur 40, sebelum didatangi oleh Jibril secara nyata, Jibril itu datang, Nabi itu disiapkan dahulu untuk menerima wahyu. Itu persiapan untuk menerima wahyu itu sebelum Jibril bujur-bujur datang, terlebih dahulu Nabi itu bermimpi. Nang mana mimpi Sidin itu selalu jadi kenyataan. Itu kurang lebih 6 bulan. Nah, 6 bulan Nabi itu mimpi dan itu selalu jadi kenyataan terus. 6 bulan. Nah, sudah 6 bulan Sidin bermimpi, nang selalu jadi kenyataan tadi. Akhirnya waktu Sidin di Gua Hira, datanglah Jibril, bujur-bujur datang dengan menyampaikan wahyu Tuhan. Nah, 23 tahun itu masa menerima wahyu. 23 tahun. Itu dibagi 6, 23 tahun itu berapa bulan tuh kamu ketika kalkulator seorang. Nah, berapa bulan itu 23 tahun itu berapa bulan? Katik hitung karena seorang. Nah, 23 tahun tuh nah berapa bulan? Dibagi 6 nang masa mimpin itu dapatnya 46. Oleh karena memahami. Nah, jadi artinya nang mimpi Nabi kan bermimpi selama 6 bulan. Nah, 6 bulan itu mimpi Nabi. Dibanding lawan nang 23 tahun Nabi masa menerima wahyu, nah itu dibagi dapatnya 46. Nah, karena itu mimpi itu je Nabi bagian dari kenabian. Berapa? 46 bagian nubuwah tadi. Oleh karena mencari aksara kan apa aja? Artinya mimpi itu 46 bagian kenabian. Nah, itu dihitung dari masa 23 tahun tuh nah berapa bulan? Nah, berapa bulan? Bagi haikam lawan 6 bulan Nabi bermimpi itu dapatnya 46. Wa fi riwayatin asdaqukum ru'ya asdaqukum haditha. Paling benar kalian mimpi itu paling benar pamandirannya. Bila ikam hendak mimpi ikam tu kawa ditakwilakan. Pandir tu jangan berdusta. Nah itu. Jadi bila pandir tu dusta, mimpi tu dusta juga tu. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam man ra'ani fil manam fasayarani fil yaqadzah. Barang siapa bermimpi akan aku di waktu guring, maka selagi akan melihat aku dia pada waktu bangun. Au ka'annama ra'ani fil yaqadzah, seakan-akan seolah-olah ra'ani melihat dia akan aku fil yaqadzah pada waktu bangun. Bujur artinya mimpi lawan Nabi itu. La yatamatsalu syaitanu bi, kada menyerupai syaitan denganku. Syaitan kada kau nyerupai dia aku, Nabi. Syaitan kada kau menuruti dia aku. Mengaku aja gin syaitan itulah dalam mimpi itu mengaku aku Rasulullah, tabakar syaitan tu. Jadi bila tamimpi ada orang bepadah aku Rasulullah, ya toh. Syaitan kada kawa pada aku Rasulullah tuh, ada bakarnya. Dihalangi Tuhan, kada kawa. Nang kaya apa aja rupa orang tuh. Dalam mimpi ada orang aku Rasulullah, orangnya hirang. Iya aja juga.
kenapa hirang nih toh? Gambaran hati kita hirang. Nah, apa bentuknya? Rasulullah itu seperti cermin. Napa gambaran kita sidin bisa menggambarkan yang itu. Atau ada kita mimpi, ada orang menunjuk kehendak Rasulullah kah? Itu Rasulullah. Iya aja juga. Kehendak Rasulullah kah? Itu Rasulullah. Atau ada orang dalam mimpi mendahai, kamu tahulah siapa yang datang dari dunia kamu? Udah tahu. Itu Rasulullah. Iya juga. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Idza ra'a ahadukum ru'ya," apabila melihat salah seorang kalian akan mimpi, yuhibbuha, yang dia senangi akan mimpi itu, fa innama hiya minallahi ta'ala, hanya saja itu dari Allah. Dari Allah ta. Falyahmadillah 'alaiha, hendaklah dia memuji Allah 'alaiha, atas mimpi itu. Nah, itu bacaannya. Jadi bila kita mimpi, apalagi kita mimpi berdapat Rasulullah, berdapat wali-wali Allah, begitu terbangun, biasanya terbangunan toh, alhamdulillah. Biasanya mimpi-mimpi yang baik itu bila kita terbangunan pas waktu tahajud. Biasanya kayak itu, Bang. Jam 3, setengah 4, dan hati langsung bahagia hati. Wala yuhaditsu, dan tidak memandir dia biha dengan mimpi itu, illa man yuhibbu, kecuali orang yang dia senangi, dia cintai. Tidak menghabarkan dia, kada memandir itu, kada menghabarakan, kada berkisah. Jangan berkisah-kisah, kecuali non guru kah, mun berkisah-kisah, karena kalau hati ujub rusak pulang hati kita. Wa idza ra'a ghaira dzalika, apabila melihat dia selain itu, mimma yakrahu, dari apa yang dia benci, innama hiya minasyaitan, hanya saja itu mimpi dari syaitan. Falista'id min syarriha, hendaklah dia berlindung dari kejahatan itu mimpi. Wala yadhkurha li ahadin, jangan dikisahkan mimpi itu bagi orang lain. Fa innaha la tadurruh, maka itu mimpi kada akan memudaratkan dia. Jadi bila mimpi nang kada memberi nyaman, mimpi kuitan mati kah, mimpi rumah kebakaran kah, mimpi karampukan kah, terbangunan kita langsung a'udzubillahi minasyaitonirrajim, minta perlindungan lawan Tuhan. Lawan jangan dikisahkan. Nah, itu mimpi kada akan jadi kenyataan. Tapi bila dikisahkan, aku ke malam tadi termimpi abahku mati, aku kemarin tadi termimpi mamaku mati, aku menurut termimpi ini. Nah, itu bisa jadi kenyataan itu bila dikisahkan itu. Jangan dikisahkan mimpi-mimpi yang seram itu. Mimpi-mimpi yang kada memberi baik itu jangan dikisahkan. Langsung kita minta perlindungan lawan Allah Ta'ala. Gitu. Wallahu a'lam. Ayo. Sair dulu, semangat nah, ya. Sair napa kah? Panding bangunan nang guring tok, ayo. Gereke nang guring tok. Nang bolokop lu gereke bisa air dulu. Tuh. Nah. Sampai ke alam malakut. Sampai ke Makkah kah? Udah puas saja guringan. Baca. Nah, semangat aja, biar handap rasa airnya, semangat. Saya kira. Nah, ada guring digerak. Sandar bang.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى